tuum omnium operator tipsa virtus Deus est. Immo etiam omnibus creatoris qui create sunt, impossibile est virtute aliqua illas, sine ipsius am iniculo coruscare. Quia principio postquam mundum perfecit creare omnes creaturas, ultimo virtute sua creavit hominem, tribu in sei liberum arbitrium. Ut per eum in bono perseveranter staret ad bonum premium, et in malum non cadere ad retributio.